Lois Jones dwi a dwi dod o draws fynydd a dwi'n berchen ar llwybrau defaid Eryri. Nes i drio am amser y fentro achos ti weld rhywbeth ar y teli efo busnes tebyg. Wedyn gan bod fi yn dangos defaid mewn sioia anyway, o'n i'n meddwl swn i'n cychwyn. Nath o ddechrau fatha joke efo fi a mam. Dwi'n diwedd nath mam ffeindio amser y fentro, wedyn nathon ni ddechrau o hynna. Nes i fwynhau yr cyrsiau oedden ni'n cael fynd am yn dysgu a sut i wneud busnes yn llwyddiannus ac efo ffotograffiaeth a pethau fel yna. A gathon ni cwrs oedd yn dangos iddyn ni sut i cael y gorau allan o'r cyfryngau cymdeithasol a mae hwnna wedi helpu fi wrth ddatblygu'r busnes. Ers iddyn ni gychwyn y busnes yn 2018, da wedi bod yn weddol brysur. Da ni'n cael cwsmeriaid o bob man o'r amgylch o byd fyd sy'n neis cael cyfarfod bobl newydd. Da ni'n gweld mae'r cwsmeriaid yn gadael sylwada da iddyn ni fyd, so mae hynna'n codi calon rwy'n. Efo'n ysgol, oedd bobl yn meddwl bod o'n fel cool oedd lot o ddweud bod fi wedi dechrau rhywbeth yn hun ac oedd yr athrawon yn hybu hynna fyd ac yn deith bobl eraill. Gobeithio bod hyn yn helpu bobl eraill feddwl am syniadau ac mentro i wneud busnes i hynna'n. Dim ots be mae bobl eraill yn feddwl o'r busnes, ond os da chi'n llwyddo nhw, ma'n iawn. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio gweld y busnes yn datblygu a wrach cael mwy o ddefaid i wneud y teithiau. Swn i'n hoffi diolch i Arloesi Gwynedd Gwledig am cael y rhan i fod yn amser i fentro.